Sellel nädalavahetusel Hattu mõisas hoolitsetakse naiste heaolu eest. Toimub naiste heaolu festival. Kaks kaunist daami, Liilia ja Kristel, on neljast kaunist naisest need kaks, kes on ka selle ürituse korraldajad. Liilia, sinul oli juba ära ka esimene workshop. Kohe räägime sellest lähemal. Kristel, sina juhatasid sisse. Me oleme selle festivali avanud. Kuidas oli see tunne? Minu jaoks oli kogu see avamise hetk selline hatumõist pehmet, naiselikku energiat täis. Kuidas sina tunned? Mul põlv värises. Aga tegelikult ma tunnen, et need naised, kes kohale tulid, nad olid juba nagu sellesse avatseremooniale jõudes, nad olid juba selles energias sees ja ma juba tundsin, kuidas see nagu teine tasand on jõudnud kätte võrreldes selle tavalise sigrimigriga meie ümber, et mina tundsin seda kohale jõudmist südamesse ja seda heade soovide seemnete päriselt nagu alustamist. Mina tundsin seda ka ja näiteks, mis oli minu jaoks väga huvitav hetk, ma tabasin ka ära selle, et siin ei ole selline hingame nüüd kõik ennast taevas ja ma ei tea, mõtleme ainult häid mõtteid, või tegelikult siin on täna väga palju praktilisi nõuandeid. Inimesed, kes siin kahe päeva jooksul aega veedavad, saavad teada, kuidas päriselt endale teha head. Ja Liilia on sellega juba alustanud. Me võtsin ka ise osa, sina oled meil ju see imeline hääleterapeut. Ja üks asi, mis sa täna rääkisid, on ikkagi see, et hääl on sinu kõige parem ravija. Et inimesed, kes käivad kuulamas konge, erinevaid helisid, helirännakutel, võiksid palju rohkem tegelikult tegeleda ise enda oma häälega, sest see on kõige suurem ravi. Ütle mulle, mis on need põhilised, kõige tähtsamad asjad, mida üks naine peaks tegema igal hommikul, kui ta ärkab, et oma kurgu tšakra ja oma heli ja hääl kätte saada? Aitäh, et käisid ka minu töötoas ja seda tunnustad. Ja tegelikult, mis märksõnad tulid selles töötoas, et märkamine, esiteks märka oma häält, märka oma keha, märka, mida sa tunned. Teiseks on kuulemine. Kuula oma häält, kuula ruumi enda ümber, kuula teisi inimesi ja kuula mitte nii, et ainult kõrvadega kuulad, aga kuulad terve kehaga, et see on nagu selline häälestus ja see ei ole nagu juhuslikult, et me koos Teriga alustasime seda festivali, see oligi selline häälestus otseses mõttes läbi hääle. Liilia, ma küsin ka seda, et sa ütlesid, et sinu juures käivad ka praktikal inimesed, kes tegelikult on suurte asutuste juhid või ka mingid väiksemad ülemused ja nad ütlevad, et nendel on põhiprobleem selles, et no nad ei kuula mind, inimesed lihtsalt ei kuula mind, et mida sa neil oled öelnud, mida peab inimene tegema selleks, et olla kohal ja panna teisi ennast kuulama? No see teekond algab ise endast, kui sa oled ise kontaktis oma häälega, oma tunnetega, oma kehaga, siis teised ka, see teine samm on juba palju lihtsam, sest kui sa hakkad nagu teistele midagi ütlema, aga ise ei ole kontaktis oma häälega, siis on palju raskem. Et tegelikult kõige tähtsam on olla ise kohal, olla ise endaga kontaktis ja olla ise endaga rahul. Alles siis saad sa pöörduda kellegi teise poole või jagada mingid käsklusi. Kristel, sinu homne teema on naiselikus, naised ja kõik see naiselik olemine. Ütle mulle müüdid, mis käivad naiselikus ümber. Mis on sellised suuremad, mida sa kohe välja tooksid? No üks kõige nagu suuremaid müüte on see, et arvatakse, et naiselikus on ühesugune ja peab alati siis nagu mahtuma selle naiselikuse raamidesse. Et naine peab kandma kleiti ja pikad juuksed ja kuidagi malbe olema, siis on ta naiselik. Aga tegelikult on iga naise naiselikus täiesti erinev. Naine võib olla naiselik kleidis, aga võib sama naiselik olla tank, saabaste ja teksastega, kui see läheb tema sisemusega kokku. Et oluline selle naiselikuse juures ei ole mitte see, et nagu mingi nagu tüüpilise naiselikuse kuvandi sisse mahutada ja mina seda naistele ei õpeta, et kuidas küüsi roosaks värvida ühtemoodi või mis trendid sellel kevadel on, vaid pigem see naiselikus on see, et kuidas olla selles oma nagu sisemusega harmoonias ja kontaktis ja mitte mängida kedagi teist, vaid julgeda olla siis täpselt see naine, kes su sees päriselt elab ja väljenduda tahab.
Ehk siis sina ütled naiselikus , teised ütlevad , lase see loom välja , aga sina ütled , lase see naiselik loom endast välja ja ära mõtle kogu aeg , millised on , näevad välja teised või kuidas sa pead käituma või mida kanna . ole lihtsalt see naine , kes sa oled ja lase see naisloom sealt välja , on nii ? ja siis hakkavad kõik su ümbritsevad seda märkama ja sa hakkad maagilisel kombel ligi tõmbama nii inimesi , võimalusi ja nagu kõike seda , mida sa soovid , et see maagia algab sealt . Maagia , naised , vot need on need kaks märksõna , millest ka sina homme rohkem räägid . Liile , väga hinge läks mul see hetk , kui sina ütlesid oma tänases workshopis , et see , mida sina õpetad inimestele , ei ole üldse seotud nagu laulmisega ja näiteks kindlasti on meil kõigil olnud ju kuskil muusikakoolis või kasvõi tavalises klassis mõni õpetaja , kes ütleb , istu maha , sina viisi ei pea ära enam laula ja tegelikult inimene läheb lukku siit kõrist . aga ühel päeval seesama inimene või see noor väike laps , tüdruk , patsidega tüdruk , temast saab ema ja ta tahab oma lapsele laulda . aga tal on see meeles , mis talle öeldi , mida sa ütled nendele naistele , kes tahaks oma lapsele unelaulu laulda , aga neil on kogu aeg öeldud , et sina viisi ei pea . mina ütlen laula miks sa arvad või miks on see siis erinev ? see on väga lihtne öelda niimoodi , et laula , aga paljudele inimestele see on väga-väga raske , isegi kui sa oled toas , kus ei ole kedagi , ainult sina ja sinu imiklaps , teha suu lahti ja hakata laulma . et see on suur ületamine , aga minu soovitus on proovida , lubada endal , muud moodi ei saa , et kui sa teed seda ja proovid ja kui sa lihtsalt mõtled sellele , et see läbi hääle sa ei esine , sa annad , hääl on energia , heli on energia ja sa annad läbi hääle oma emotsioone , oma armastust sellele lapsele ja ka oma sisemisele lapsele . nii et sa tegelikult tahad ju öelda , et ega see väike laps sinu süles , temal on täiesti jummale ükskõik , kas sa pead viisi või mitte . armastus , mis läbi sinu hääle tuleb , on tegelikult see , mis temani jõuab . nii et kõik naised , ärge kuulake neid õpetajaid , tahate laulda , laulge , peaasi , et see tuleb teie seest , tahate midagi ilusasti öelda , öelge , peaasi , et see tuleb südamest . ütle mulle , Kristel , nende paari päeva jooksul , mis oleks selline asi , mida sa tahad , et need naised siit kaasa võtavad , kui see festival on läbi , kui nad lähevad koju palju targemana ja palju paremas kohas olles ? ma tahaks , et nad võtaksid kaasa selle tunde , et heaolu on võimalik ja see on kõigile kätte saada . selle lõdvestuse just nimelt , sest pingutust on meil igapäevaelus nii palju . et võib-olla ennekõike see heaolu on lihtne . heaolu on lihtne ja täpselt nii lihtsalt ja kergelt ja selles kerguses me selle kaks päeva siin veedamegi ja mis siin veel kõik toimuma hakkab , kohe varsti räägime uuesti .